1988. aasta mais laulis Ivo Linna esimest korda Alomatiiseni viit isamaalist laulu ja publiku peade kohale tõusid sinimustvalged lipud. Eriti tundeküllased olid juunis Tallinna lauluväljakul toimunud isetekkelise töö laulupeod, kuhu kogunes kümneid tuhandeid inimesi üheskoos laulma. No see tundus nagu midagi väga salapärast, keelatud, kuhu sattumine oli selline natuke nagu lotovõit või. See oli siis juba üks nagu pime laulukaare all põlesid tuled ja see plats oli kõik rahvast täis, lava ümber oli need tihedamalt, seal siis tantsiti ja lauldi ja plaksutati. Koju jõudsime umbes viie ajal ja seal võttis meid siis vastu tädi. Ta oli üsna häiritud, aga kui me siis rääkisime, mis siin lauluväljakul toimus ja mida me näinud olime, siis ta ütles, et tegelikult ma olen väga pahane, aga et ega sellise asja peale ju nüüd ei saa ka pahane olla. Üle kogu maa toimusid rahvarohked kontserdid, mis kujunesid ühtlasi laulupidudeks. Laulev revolutsioon tähendas Eesti rahvale lõpliku hirmust vabanemist ja sinimustvalge taastulek kinnitas, et me ei lepi enam mingil juhul millegi vähemaga kui täielik iseseisvus. See oli suure üksteise leidmise ja suurte lootuste suvi.